Kene kedai ke AKASHVANI Shillong, ke kubor ban puli da ilu setas im. Kene kilong kimat bakongsan jeng ke kubor. Wan jungo o menteri katanat dona ujoiti ra Aditya Sindhya ya ke nong ba Shillong, bat pelat ba ya ke web portal bat mobile app jeng ke North East Region Agri Commodity E-Connect. Menjur ke India bat Bhutan banyak lang haki benta kum ke jingkala ke jinglong ke sunbeneng ke jingkhuit kal air ke klau ke jingpinne ke merat klau bat ke waide. Bat penkrek ke Shillong ban penlong ya ke duran kap basis pa lai paulai. Menteri katanat dona jong ke sokar pedeng ujoiti Aditya Sindhya haka jingwan jung Shillong hanin kesengi ula pelat ba ya ke web portal bat ke mobile app jong ke North East Region Agri Commodity E-Connect na ke benta ke jingmento jong ke nong rep bat ke nong thiet nong pen ke ba na ka than jate la mingi ban kershan ya ke jingpin mi ya ke marrep kum ke muslim musla ke so ke jhur ke kenja sembok khau bat chana bat ke bai ke kenja mar ba pen mi na klau. Habakram hakan negasngi usindia ulaong baka jingpo asneo ban penlong ya ke India ke ri ke balak banyeng halaki kejat enla ban pen urlong tang lada ka thanja te lam mingi kala ban kershan hi daladi yaladi. Hakan negasngi usindia ula penya ru ya ke jingalang ban khmi benya ya ke scheme bat ke project bala pentre kam haka thanja te lam mingi lengba ke NEC ringkat ke jingbatai ya ke draft NER Vision Arhajar Saupo New. Shushu Menteri Katanat Donor ulai kenduk ru ya Menteri Rangba Konrad ke Sangma haka baik le keren halor ke jing temu ke bedai bat ke jing bai tingka nakabenta ke New Shillong Township bat halor kumnu bantai ya kanong ba ke bathamai. Ke India bat ke Bhutan ke la menjur banyak lang haki benta kum ke jingkala ke jinglong ke sunbeneng ke jingkhu jongkal air ke klau ke jingpenne ke merat klau bat ban ai jing hikai haka bedai bat ke mariang bat ke jingkala ke sunbeneng. Kakan hun nomi kmat na Bhutan balai lam da Menteri Katanat Energy and Natural Resources ujem sharing kalai kendu yo Menteri Kana kesokar pedeng bapet Katanat Environment Forest but Climate Change ukirti Wadhan Singh Hanu Delhi. Baru angut kena alam kalai atai halur kimat bayadai bat kamariang kal air kimerat klau bat kiwe. Ukirti Wadhan Singh ulai kublai yo Menteri ke Bhutan na kabenta ke jingpenya so bat ke International Big Cat Alliance jong ke India. Ke jing shlai Khasi National Park and Tiger Reserve KNPTR kalashim ya ke jing im jong shispa nyopo South li kimrat bakan thup shipot li ki kandat batang kawe ke reng ki belajan du jat. Kat basis pa santli ki waipat layo pan pelayim haduk kasngi palay layo thu unong tray jong ke KNPTR. Layo thu ru basan pau na kasispa ka jaka jong ka park kadang syatap haka wat la ka kala sedang herru. Nalor ki shipotali ki kandat ki donru sa shispa sapo sautali ki skay bat artli ki sambar laong ka sonali kosh director jong ka KNPTR. Meghalaya State Legal Services Authority MSLSA ringkat bat ke Regional Blood Center Pasture Institute Shillong kala penlong ya ke jingno senyang da ke senam henen ke sengi hap halau jong ke High Court ka Meghalaya. Kebledon lang hakene ka kam kilong u Justice S. Vaidyanathan ubalong u Chief Justice ka Meghalaya High Court bat u Patron in Chief jong ka MSLSA bat kiwede kinong bishar. Chief Justice ula sedang ya ke camp da ka ba ula ai la ka snam lembat ki wedi ki he ki han ki nong tre surkar ki nong side an bat ki nong shimbanta ha ka camp. Kani kedai ke AKASHVANI Shillong ka bon lam shapi ya ka kubor. Kasor Shillong kadang penkre ban penlong ya ke duran kam ke jingana kai football balarim bat pau nampha na ke benta ke hendriu tani ke jinga kun ke ban sedang nadu ke artarik unailar arhajar arposau.
Kasorkar Meghalaya kaya keren bat kesipai halor kumnu ban penyat ben ya kecing penlong ya keduran kap kabashispa lai paulai. Nalor ke Shillong ya kiwei kecing yakun en penlong ru ha Kolkata ha Kokrajhar ha Assam bat Jamshedpur ha Jharkhand. Habakaran ha kinongrum kubor ha kasngipalai u Dr. Vijay Kumar Commissioner and Secretary ka Meghalaya ula pentikna ya kijing persang ban pendap no ya kijing maramot baro haswa kapor. Ula ong ba u General jong Indian Army u General Malik ula ro ya kijing treshitom da ka ba ong ru ba ndaladep kijing maramot baro ka JN Stadium ka day ka way nakibab hatam hakathan chatela mingi jong India. Ka Martin Luther Christian University MLCU dakajin snok tilang bat ka Prime Meghalaya kalala ban penlong yak Impact Week ka bajom haka campus jongkahi. Kani ka program ka bala sedang naduk ka sautarik mentau benai bat ka bala kutno haka katway taring kalalong ka mentoy na ka bentaban pinmi yak samla ki badan ka sap nong yalam bat ki badan jing ang nuot banwat ikilat kelenti haka baweng yak jing jong ka Meghalaya kum haka jing jabo kal ka maryang ka bawan ra ikilat ban penne ikakam chmokai ka ba ai kam ai jam yak samla bat ru hakilat ki rukom bayadai bat ka jing bret yak nyut kinyer bat ki jabo. Haka Impact Week layo ruban penlong ya ka program ay jinghikai haka ba kirir shampang kila sam hi jingtip bat ay jinghikai ru ya ki wede. Ka India Meteorological Department IMD kala maham lupa bandon ke jing hapslap ke bajur haka pang shathe sapngi jong India ka than chate lamingi bat ki jaka ba marjan haki sansngi banwan uslap ubajur ularu ban hap ke katto kani ki jaka ha Assam bat Meghalaya Odisha hadu ka khanre tarik menta ubnai Katba ka sub Himalayan West Bengal bat Sikkim Bihar bat Arunachal Pradesh kinyo uslap ubajur hadu ka khat South tarik unaitung ka Jharkhand kanyo ke jinghap uslap ubajur ka Andaman bat Nicobar Island ru kinyo mentakasngi bat Lashai bat ka Nagaland bat Manipur bat Lashai kasngi khat South tarik bat khat Sam tarik mentau benai Kabor penya district jong ka Golpara kala khangno ya ka rehabilitation center ka bakateng ka New Life Foundation ka badon hanaya para Golpara hakasni palai hadin ka jingkno sha penyap jong Nick Samseng CH Marak usamla ubanatura West Garo Hills Meghalaya La suba ba umarak uday ubasa hakani ka rehabilitation center hangray ulaklatno haka sautarik mentau benai Ka Shikhamani Bora, Assistant Commissioner, District Administration Golpara, Balasunran Ringkat, da Udibajit Das, Officer in Charge, Donka Golpara Sadar Police Station, Dr. Janabir Das, Health Officer, but Dr. Upamoynath, Kelalik Hangtala, no Yaka Rehab Center. Menteri Katanat Water Resources and Food and Civil Supplies ka Meghalaya uba kaming wan umbon ulay kendo yung Menteri Sokar Pedeng bapet ikatanat Jal Shakti usi Patil haka ba ula ya ke jingterwa nakabanta ke kenday pautali ki project ring ki bared ha Meghalaya ki basyongdor South Pa Sanpo Point North Like Lurtingka ka project ka ban kentup ka jaka ka bahe khatway hajar sauspa nyo pholai hektar kan penmanto ya ki khatway hajar sanspa sapoi nyo tali ki longying ha ka jala laong uba umban hatin bawai ka jialang ulai khublai ru yo patil ubalashim ya ka ni ka kam umentri ulabatai ba ka yo ka kot jong ka Meghalaya Kasanya hakarep karyang hakaba kumba prapo na kasispa na karep karyang kasanya ru haki project ring Kato ka kubor kalakun na ka AKASHVANI Shillong hakapo prabaji nginya so bakadeli station na kabanta ka kubor hakaktin hindi kanekadai ka AKASHVANI Shillong